Non dam lo non boys. Exam choi aphan. Oh, excited lo guys. Sara dali. Sina support lo de. Arji Langme he. Bhale lagise. Oh, bhai, tani Arji Langme tan ya. Oh, oh, Langme se leng mum tu. Hi guys, welcome back my YouTube channel. And this is Jinu Vlog 2, and this is Karbi Boy, and this. Oh, don't call me ex, okay? I'm not your ex. Yes, I'm not, but no believe someone is. I'm just talking for temporary. Temporary, oh my God. Hello guys, welcome back to my Facebook profile. Pini ke tona tum yo. Ining arong meme mate, ining karong. Mane exam. De, non do. Non dam bom ke. Gopoi along si dam he, exam abang ke. Gopoi along si pinai so. Lasi non tum dam lo. Lata inun la. En ke lata inun la. Non dam bom lo. Nangtum chini thai po. Laso to ba. Lasi mo don tum. Mo exam pichu le. Chuputa chetong tenang de don tum. Alang he. Hai. Kesana. Alam pini exam abang lapu lo don tum. Mane netum NCC A certificate exam. Don atum non abang ke Govt Boys along le po. Don atum non abang nangle lo ya. Okay. Diphu Govt Boys Higher Secondary School. Natak dampo. Halka aphrang ta netum atum lo. Non dampo lo non Govt Boys. Exam choi aphan. Oh, excited lo guys. Sara dali. Sina support lo de. Yo, don atum yo. Main nang dulu. Banana leaf de, banana leaf. Don atum mate non abang ke exam tok ta lo. Nanglitum theklong thai po pu Govt Boys School lo. Ta lo non abang ke. Bang hong bang pri lo non. Govt Boys lo. Wow. Yo la theklong thai po yo lake drone lo, this my drone. This my favorite. आजा, आजा। कैसा लगा? अच्छा लगा। एग्जाम? बहुत अच्छा लगा। अच्छा। तुमको कैसा लगा एग्जाम? Koson lo, mesen lo? Pass lo bo? Nang ke? Koson lo nang ke? Pini exam thekthe pin ko nende. Mesen manda? Mesen mane pulo. Pass ji bo? Pass ji. Pass ji. Yo, fine. Student o. YouTube along dam vek nangpo de lake. Dampo lahai ke dam vek, dam vek. Yes, ya. Oh, India sar lo. Hey, hey, hey. Ay, ay, nampak ni lihat. Jinu versus India. Lake Jinu. Oi, itu. Nah, pulo dampo de, bag chen ami. This one. Challenge lo India pen. Oh no, chon, lake. Ta, ta, chon ta. Nang lam. De, da, come on. Lo. Wow, nai hong ante. Nije por jihon nani phan biskon people happy. What? Thank you. Ko abi biscuit ke pang plong karega. Mili, iyam bo ramen chipin ni. Parle, Parle bola, amen na. Biscuit nang kita. Happy, happy. Happy, happy Parle biscuit chiji ni ta. Lang ong. Yo, na lo, camera. अभी हम लोग जा रहा है अपना घर, एग्जाम तो खत्म हो गया। अभी हम लोग जा रहा है घर जाएंगे हम लोग। Hem nangpo don non ke. Video अच्छा लगा तो लाइक भी करना, कमेंट्स भी करना और आपका मन है तो शेयर भी करना, ठीक है? चलो, बाय बाय।